Słuchajcie, chcielibyśmy wam bardzo podziękować i pogratulować, bo to jest nasz wspólny sukces. To jak wy się prezentowaliście przez ten okres pierwszej ligi, to jest coś niesamowitego, także gratulujemy również od nas. Naprawdę dziękujemy pięknie. To wsparcie, które przez te 4 całe lata nam dawaliście, jest nieocenione. Także czapki z góry, wielki szacunek. Udowodniliście po raz kolejny, kto ma najlepszych kibiców w Polsce. Także zaśpiewajmy teraz wszyscy razem. Bo w Krakowie! W Krakowie! W Krakowie, gdzie najlepsi kibice w Polsce są. Wisełko, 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 ty najlepszych kibiców w Polsce masz. Jeszcze raz wielka prośba, drodzy Państwo, o nieodpalanie środków pirotechnicznych.